Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shete or pa ocho or na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Oyente bon nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i huntu ku boso, boso famianan. Awe nos te atrobe. Riba djaweps 23 di sèptèmber 2021, nos programa 149 Huug Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Gilbert Espacia, promé atrobe nochi, danki pa bo sintonia. I nos a kuminsá mesora, pasobra ta un ora nos tin i nos tin hopi kos di trese dilanti. Pues, mesora nos a kuminsá ku e sinku preguntanan i despues ku e dichonan pa kambio. Cheska Bonefasi, bonochi, danki pa bo sintonia. Pues, e sinku preguntanan ku tur siman nos ta presentá ta ta ken mi ta òf ken nos ta. For di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? Pues, ken nos ta? For di unda nos a bini, dikon òf pakiko nos ta aki, kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai. Sinku pregunta ku nos por kontestá unda ku nos ta, den kua situashon ku nos ta. Kontestá nan pa bo mes ora bo ta den un situashon, den kualke situashon, i bo ta wak bo ta saka e solushon. I mesora nos a sigui ku e dichonan, e dichonan ku nos ta kuminsá kuné semper ta ojalá. Ojalá, mare, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon, ki dushi nos porvenir, nos bienestar, nos bibamentu huntu lo ta. I esei nos tin ku papia riba dje tur biaha, e union ku nos mester, e union pa nos bini huntu, pa nos por palabrá, pa nos por koordiná, pa nos por yuda o koperá ku otro pa nos por bai dilanti. Sin e union di e nos, nos no ta logra nada. Si nos ke bai ami, ami so, Nos ta lubidá riba e otronan i nos mester di otro pa nos por bai dilanti. I den union i amor so nos por bai dilanti. Pues, e sklamashon, e sklamashon ta, Ojalá mare nos por bini huntu, nos por uni forsa. Nos ta kapas pa uni forsa. Anto ora nos ta mira e fruta. Lo sali for di esei. Kaminda nos tur lo haña e sabiduria djariba. pa nos por logra lo mehor pa biba na drechi of biba na na biba na drechi, korekto. E otro ta e edukashon ku nos mester. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Ora nos ta bon eduká, nos ta bon informá i nos ta habrí pa kambio, ta e sistema mas fásil, e forma mas sigur pa promové e direkshon ku nos mester bai. Pues, solamente si nos ta eduká nos mes, no laga otronan bisa nos sin ku nos mes a investigá, sin ku nos mes a bai wak pa sa e bèrdat. Pasobra e bèrdat ta hasi nos liber. Anto dor di esei nos mes tambe mester buska i no hasi manera nan ta bisa na hulandes, Papia van horen zeggen, papia pasobra otro a bisa nos esaki i sin ku nos mes a hasi nada. I ta p'esei e edukashon ta hopi importante. Edukashon, informashon i nos mester ta habrí den e rèspèt pa otro, respetando otro pa skucha otro, sa, komprondé kiko e otro ta papia riba dje òf ke men, pa en bèrdat nos tambe por sigui kuné, pasobra hopi biaha e ta papia e kosnan bon, por ta e ta e ta ekspresá su mes un tiki robes, pero nos mester por komprondé i haña sa e direkshon ku e ke bai. Anto esei e ta esei ta konta. E edukashon i e union i e amor. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. I nos a bis'el e kaba. Despensa. Si nos ta eduká, si nos ta bon informá, si nos ta habrí pa kambio, nos lo por logra un bibá na drechi. I pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Pasobra bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio di nos mente, kambio di nos mentalidat i kambio di nos pensamentu, nos forma di pensa. I ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. Ora nos kambia e forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. I nada no ta kambia si nos no kambia nos forma di pensa òf nos mentalidat òf nos pensamentu. I si nos ta eduká manera nos ta bisa awor ei, si nos ta eduká, si nos ta informá i si nos ta habrí pa kambio, ta e forma mas sigur pa promové e direkshon ku nos ta bai pa nos por yega. I no por imponé. Dje forma ei, si nos ta bon eduká, bon informá i abrí pa kambio, no por imponé nada, ningun sistema, ningun doktrina riba nos for di un otro pais. Pasobra kada pais mester buska su mes direkshon. Nos mester sa kiko ta nos nesesidatnan i nos dolónan pa nos sa den kua direkshon nos tin ku buska e solushon. Pasobra si nos no sa nos doló, si nos no sa nos nesesidat, nos no por buska e solushon tampoko. Ta p'esei mes nos tin ku bai wak, nos tin ku bai bèk i bai wak for di unda e problemanan òf e situashon a surgi. pa nos por yega na e solushon. Si nos pais, si abo, ami, nos, òf si nos pais no ta garantisá abo, ami, nos un bon edukashon, un bon salubridat, un bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e obligashon, e derecho i asta e deber pa lanta riba, pa reakshoná pa logra esaki. Pues nos tin ku koregí e kosnan ku ta bai malu. Nos no mester tin miedu pa habri nos boka ora e kos ta bayendo malu pa nos por koregí e kosnan pa nan kana den un forma korekto. Anto ora nos lanta, ora nos reakshoná, ora nos papia e bèrdat a base di e loke nos sa, nos a haña sa, a base di nos edukashon, nos nos e informashonnan ku nos tin ku haña i e e habrí ku nos mester ta, no tin niun grupo, nada no por stroba òf wanta e lantamentu òf e korekshonnan aki. Pasobra nos ta papiando e kosnan ku mester wòrdu koregí pa mihó. Nos no ta bai koregí otro pa hasi bai mas den malu. Nos mester hasi esakinan pa koregí. Anto korekshon ta nifiká hasi mihó, hasi e bon pa e otro tambe mira e bon ku e tin den e direkshon bon ku e tin ku bai. I a base di esei e progreso, e bienestar ku nos ta buska Ta imposibel sin kambio. Progreso i bienestar ta imposibel sin kambio. I esnan ku no por kambia nan mente, nan forma di pensa òf nan mentalidat, no por kambia nada, nada, nunka. Pues, ora nos ta habrí pa kambio respetando esun otro, nos lo progresá. E bienestar lo ta pa nos i esunnan ku ta sigui nos. I esei ta dichonan ku nos ta trese, kada bia nos ta purba trese un otro forma di trese e dichonan, pero pa nos por komprondé e kambionan ku mester tuma lugá, e korekshonnan ku mester tuma lugá, i tur esaki mester bai a base di amor, esakinan mester bai a base di e unidat ku nos mester tin pa otro i ku otro. Anto tur e dichonan aki ku nos ta trese dilanti ta posibel. Ta posibel pa logra solamente si abo, ami, nos ke. Solamente si nos ke. Pasobra si nos no ke, nos ta sigui degenerá i nos no ta kambia, nos no ta bira mihó. Pero pa nos bira mihó, nos mester ke. Pa bo dal e stap, bo tin ku dal un stap mas pa bo yega e tòp. Anto huntu nos por yega e tòp solamente si nos ke, solamente si nos ta dispuesto pa hasi e kambionan nesesario pa logra, solamente si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kambionan aki si nos ke yega e tòp, si nos ke yega ariba. Pues, solamente si nos ke, solamente si nos ta dispuesto i solamente si nos ta komprometé nos mes, nos por logra tur kos. I esei nos ta bisa tambe ku nos por tur kos, pasobra tur kos ta posibel. Nada ta imposibel. Nos por tur kos. Nada ta imposibel. Tur kos ta imposibel. I nos tin ku bisa esaki den nòmber di Kristu Hesus. Pasobra, ora nos wak historia, nos ta mira ku Hesus a bai pasobra e no por a keda, pasobra e tabata un persona. E no por a keda, pero ora el a bai, El a manda e konsehero ku mester ta den nos. E konsehero ta e spiritu santu ku ta den nos. ku ta duna nos amor pa nos por duna otro, ku ta uni nos den amor pa nos por traha ku otro, koperá ku otro. Anto e ora nos ta haña e konsekuensia ku ta e hustisia igual pa un i tur. E hustisia kaminda nos tur mester rekonosé ku nos tur ta igual na otro. Nos por ta diferente pafó, pero paden nos mester ta igual. Paden nos mester tin e amor pa otro. Paden nos mester haña e pas ku nos por mustra i duna otro. Anto yora e hustisia igual pa un i tur, pa abo, ami, pa nos, lo tei. Pasobra e ora lo no tin distinkshon di nada. Pasobra lo nos tin amor i lo nos tin pas i e e hustisia igual lo ta un konsekuensia positivo pa tur e kosnan aki. I despues di e introdukshon ei nos ta bin bèk atrobe abou kaminda nos ta bisa ku nos ta simultaneamente na Delta. Delta su telefon ta tres bia ocho sero dos sero sero, 92.7 FM, i nos telefon ta 527 83 56. 527 83 56. I por haña nos si tin un pensamentu, un idea, un posishon, por yama liberamente i nos por dialogá riba e partinan aki. I nos lo bin bèk den e kuentronan ora nos ta huntu pa nos por disidí den e direkshon ku nos mester bai. Nos tin un página riba Facebook ku yama Huug Lopez na Palabra pa Nobo Generashon. Huug Lopez na Palabra pa Nobo Generashon. E programa yama Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon ku tambe tin un página riba Facebook, pero nos a hasi un kambio i pone un otro kaminda nos tur e nos programanan i awe ta number 149. Nos tin tur riba e página ei ku nos por bai bèk i wak nan i skucha nan un biaha mas. I nos email adrès ta nobogeneracion@gmail.com. I manera nos ta mira riba e pantaya, tur e kosnan aki ta koriendo, pues nos por bini bèk semper riba e partinan aki. Si bo a lubidá e numero di telefon, e ta pasando, e tópiko tambe ta wòrdu presentá i ora nos wak Riba e página nos ta haña tur e tópikonan aki ku nos mes por bai chèk wak kua tópiko, kua programa nos ke skucha un biaha mas. Nos ta ponele tambe riba wak bo bo story, e story ku ta bini riba riba e pantaya. E story tambe tin tur e diferente programanan ku nos ta repasá un biaha mas. I naturalmente Facebook tambe ta duna nos e oportunidat, pasobra Facebook ta trese kosnan di añanan anterior ku nos por hasi huso di nan atrobe, manera nos ta bai hasi awe nochi tambe den nos programa. Frankie Lopes, danki pa bo sintonia. Kuminamentu na tur na Groningen aya. I nos saludosnan pa awe, òf na promé lugá nos tin ku papia riba un pronto rekuperashon. Siman pasá nos a papia riba Leo Plantein, presidente di CITIC, ku tabata interná i nos a komprondé siman aki ku Frensel Josefina, ku ta visepresidente di CITIC, tambe tabata interná i tambe tabata malu. Pues dor di esei aktividatnan di CITIC ku mester a tuma lugá e simannan aki no por a tuma lugá. Pero nos ta deseá un pronto rekuperashon tantu pa Leo Plantein komo CITIC komo presidente di SITEC, i Frensel Josefina, visepresidente di SITEC, un pronto rekuperashon i ku bosnan ta riba pia atrobe pa en bèrdat sigui sali na interes, protekshon i defensa di e membresia ku a skohe bosnan pa e posishon ei. Mayan mayan djabièrnè, Naomi Naomi ku ta yu di Hugie Lopez, ke men mi Ke men mi nietu, òf nieta, mi nieta ta hasi aña, su nòmber ta Naomi, e ta na Alabama, pabien hopi aña mas di bida i tur bendishon, salú, amor, prosperidat pa e, pa abo Naomi i bo kasá i e yu ku tin awor aki. Tambe tin un anunsio ku nos a haña siman pasá ku tin un biahe pa esunnan ku por ku ke bai ku fakansi pa bai Barranquilla, Colombia pa 298 dòler dianan ocho pa e siman di ocho pa 15 di òktober 2021. I por haña mas informashon riba asemka at gmail dot com. Asemka at gmail dot com por haña tur e diferente informashonnan tokante di e biahe aki. E 298 ta solamente e pasashi. I tur otro informashon lo por haña ora bai riba e email adres asemka at gmail dot com. I esei ta e saludosnan i e deseonan pa nos amigunan i nos tópiko pa awe. Nos a skohe dor ku nos a mira den e mensahenan ku nos a traha na 2015 i 2016. Nos a mira ku hopi kos ku nos a presentá den e mensahenan ei ta biniendo bèk kada biaha. I nos ke lesa e mensahenan aki pa abo sa kiko a wòrdu papiá, kiko nos a pone riba papel na 2015 i 2016 pa mira ku ta e mesun kosnan ta biniendo bèk atrobe. Nada no a kambia. For di 2015 te ku awe 2020, 21, nada no a kambia. I nos ta bai trese e mensahenan aki usando nan komo mensahenan profétiko ku nos no tabata sa ku awe nos por usa e mensahenan aki atrobe. Nos a traha nan. I nos por papia di nan awenochi den nos programa numer 149. Pues nos ta bai e break i despues di e break nos ta bini ku e mensahenan ku mester forma e topiko di awenochi. Danki pa bo indulgensia i bo pasenshi. Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki, Grafa. Pues e tópikonan òf e tópiko pa awe ta mensahenan ku nos a skibi na 2015, 16 i nos por bisa ku tabata tópikonan òf mensahenan ku nos a skibi riba inspirashon di Spiritu Santu. Nos tin ku bisa esei, pasobra si Spiritu Santu no a inspirá nos. lo nos no por a usa nan awe komo mensahenan profétiko ku nos a papia riba nan i nan ta sosediendo awe atrobe. E tempu ei na 2015 i 2016 ku e mensahenan nos a usa e rúbrika di Kiratei. Pa esunnan ku no sa, Kiratei nos a usa komo Pas sea ku bo, lanta riba, regosihá, nos a vense. Esei tabata e logo ku nos a usa e tempura e temporada ei. Pas sea ku bo, lanta riba, regosihá, nos a vense. Jaime Mata i Margriet Telfer, bonochi. Danki, Margriet. Danki pa boso sintonia. Pues, anto na ingles nos tabata usa e logo aki komo Peace be unto you. Rejoice! We have overcome. Pues ya kaba nos tabata pone nos dilanti ku tur problema, tur situashon ku nos a haña nos mes aden i lo haña nos mes aden, lo nos surpasá. Lo nos vense i lo nos ta vensedor. I ta p'esei e logo Kiratei ku ta nifiká Pas sea ku bo, lanta riba, regosihá, nos a vense. Peace be unto you, rejoice, we have overcome. Anto nos a skohe e mensahenan number 17 te ku 27 pa nos por trese pa abo awenochi. I nos lo lesa i duna komentario tambe si ta nesesario. I number 17 ta papiando di mishon. E mishon ku nos tin den e mundu aki, den e bida ku nos ta bibando aki, aki na Kòrsou. Anto ta bisa asina aki, A elaborá riba e vishon di pueblo den number ocho, e mensahe number ocho, mustrando kon nos bida mester ta, poniendo e fundeshi, e prinsipio di amor pa otro, union bou di otro riba tur kos, ku ta e solushon pa tur kos. Keme na 2015, 2016 nos a papia riba esaki. Pues, e e fundeshi, e prinsipio di amor pa otro i union bou di otro mester ta riba tur kos. I esei lo ta e solushon pa tur kos. Gina Dahl, bonochi. Danki pa bo sintonia. Kiko ta nos mishon i kon pa logra pa nos ta liber, independiente, uní den pas i harmonia i pasa konosementu di generashon pa generashon? E vishon nos a papia riba dje, nos a tres'el dilanti den un dje programanan tambe, nèt promé ku elekshon. Anto e vishon ei nos a papia ku ta nos ke un komunidat, un pais kaminda nos ta biba den pas, union, libertat i amor, kaminda nos ta pensa, aktua i hasi e loke ta bon i korekto. Esei nos por a kompilá for di e loke nos a trese den e mensahe number ocho komo e vishon. E ta hopi leu mirá, pero nos tin ku kana den e direkshon ei pa nos por logra e libertat ku nos mester ta, e pas, e harmonia, e union ku nos mester tin ku otro i bou di otro. Anto e ta sigui bisa, Na promé lugá, nos mester asumí i karga nos responsabilidat pa forma un aliansa ku otro pa hasi bon pa i ku otro, koperá ku otro, yuda otro, sostené otro, apoyá otro. enkurashá otro, tin pasenshi ku otro, soportá otro, papia e mesun kos, ta perfektamente uní den e mesun mente, e mesun opinion, stima otro ku amor i temor di Dios. I tur esaki ku e abilidat, e don, e talento, ideanan, e kapasidat ku Dios a duna nos, a duna kada un di nos pa laga nos bos resoná, aktua i praktiká e kosnan bon i i korekto konforme Su boluntat. Esun ku a krea nos a duna nos tur e kosnan aki pa nos por ehersé. Nos ta bin bèk riba e preguntanan, ken nos ta? Kiko nos ta bin hasi? Rudolf van der Wal Ardeman, hopi tempu. Danki pa bo sintonia. Kumpliendo ku i praktikando tur e faktornan aki, nos lo por vense tur preokupashon, tur doló, tur problema i tur situashon. Asina simpel papiá, skibí i tòg asina difísil pa hasi i pa kumpli? E mester ta difísil pa kumpli? No! Nos tin ku hasi nan sí. Si nos ke i ta dispuesto i ta komprometé, nos ta logra pa ta viktorioso i vensedó. Si nos ke yega e tòp di e trapi, nos mester ke dal e promé paso, paso pa subi bai ariba pa logra. Mi ta kòrda ku mi a bisa Jaime bonochi. Jaime, tur kos bon na Aruba. Kumindamentu na tur e amigunan. Awor aki mi ta kòrda riba Jaime. Pues, si nos ke kambia nos situashon malu pa unu mihó, nos mester ke hasi e loke mester e mester pa logra. Arroyo, PG. Danki p'e abraso, Rudolf, pa bo tambe i bo famia. Pues, si nos ke kambia nos situashon malu pa unu mihó, nos mester ke hasi, nos mester ke hasi e loke mester, e sakrifisio ku lo mester bin huntu kuné pa logra. Ante preguntanan ku a sali for di dje, nos ta dispuesto pa hasi? Nos ke kambia for the better? Nos ke ta viktorioso? Nos ke ta e e vensedó di maldat ku ta asotando nos? Nos ke logra un mihó pueblo, un mihó pais, un mihó nashon? Ta preguntanan ku nos tin ku hasi na nos mes. Iwan Lot, bonochi. Anto bou di kada un di e mensahenan nos a pone, Mi ta konfia ku tur esnan ku ta onrado i positivo, huntu ku mi lo edifiká nos pueblo, nos pais, nos nashon den unu hustu, den amor, pas, trankilidat i goso. Laga nos ta diferente i hasi kosnan diferente pa bon. Kosnan grandi ta na kaminda. A change for the better is gonna come. A change for the better is here. Esei ta numero diesshete i diesocho. Kaminda nos a bai kompará Israel i nos. Israel i Kòrsou, nos. Hamas ta bombardiando Israel ku e meto e meta pa destruí Israel. Hamas tin e sosten di algun big brother ku ta sumistrá ku ta sumistr'é ku arma, finansas etc. Asta e ta stèns riba ruman mas grandi ku ta Obama pa logra su meta. Israel ketu bai ta birando otro banda di kara i no ta atakando bèk. Pasobra e sa ku si e mester ataká bèk un otro guera mundial lo lanta. Pero mundu no ta muchu leu for di e guera ei, pasobra lo yega e dia i e ora ku lo bisa ta basta awor. Tur hende lo bisa i grita ku ta falta di Israel, sin wak kon tur kos a ininsiá. Sin wak ku Israel tabata sklama pa sosten i yudansa. Sin wak kon miles i di hende i mucha inosente ta wòrdu matá pa set di poder, envidia, odio, kos, etc. Nos ta rekonosé esaki den nos bida personal ora nos ta wòrdu ultrahá, hende ta gaña riba nos, no ta respetá nos, hòrta nos, envidiá nos, etc. Etc. Glenn Fernandez, danki pa bo sintonia. Nos ta rekonosé esei ora nos ta hasi esaki ku otronan, pasobra no ta hende otro ta hasi ku nos, pero nos tambe ta hasi ku otro. Mirando riba e guera ku ta na kaminda, ta un guera predestiná pa Dios. Awor nos por bisa i pensa si Dios ta un Dios di amor i ta bisa no paga malu ku malu, pero mas bien vense malu ku bon, kon e por laga esaki sosodé? Mester bisa ku tur tur kos ku ta pasando i ku lo pasa ta pará skibí for di den Tèstamènt Bieu kuminsando na Génesis te na e último buki den Tèstamènt Nobo ku ta Revelashon i ku ta Dios ta den kòntròl di tur kos. Dios a saka su pueblo for di Egipsio, sklavitat, sklavitut, kos malu, pa bai e tera primití di miel i lechi, abundansia, kos bon. Pues, for di sklavitut pa kos bon. Kòrda nos situashon, kolonia, nos mester dekolonisá pa nos mes para riba nos mes pia. Pero su pueblo a enkontrá ku situashonnan malu i negativo pa nan mes falta i falta di fe i konfiansa den dje. Keriendo ku nan mes por a hasi tur kos. Keriendo ku nan mes por a hasi tur kos. Sorry. Keriendo ku nan mes por a hasi tur kos. Na aña diesnuebe kuarenta i shete, Israel a bira un nashon independiente ku no tabata na agrado di e paisnan den besindario i atrobe Nos ta mira te ku awe kon ta trata di likidá e nashon aki pasobra Israel tabata bai dilanti i odio, envidia etc. A empoderá mente i kurason di kabesantenan di e nashonnan den besindario. Pero al final, den e guera final, nos lo mira kon e Israel kreyente, pasobra den Israel tambe tin oposishon i i i kreyentenan, lo sali vensedó manera e Palabra di Dios ta bisa. Komparando nos mes atrobe, nos ta pasando tin biaha den situashonnan desagradabel, ferfelu i negativo. Mayoria biaha ora nos wak bek ta pa nos mes falta, pasobra nos no a kana e kaminda rekto. Nos a hasi malu ku otro, nos no a papia e bèrdat, nos ta envidiá e otro, nos ta trata pa pasa riba e otro pa posishon, buska mas plaka pa superá e otro, manipulá e otro, korumpí e otro pa nos benefisio, probechando di e otro su debilidat, etcetera, etcetera. Tur kos pa ami, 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 nada pa e otro. Awor, si nos yuda otro, koperá ku otro, traha ku otro, stima otro manera nos stima nos mes, stima den fe i konfiansa den e Dios ku a krea nos, nos tambe lo ta vensedó. Awor ta na kua banda bo ke ta? Na e banda di Egipsio, Iran, Irak, Rusia, Europa, Merka òf na banda di e Israel kreyente ku e Dios ku a krea tur kos na kabes? Na e banda di e Dios Todopoderoso, esun ku a krea nos, di amor òf na banda di esun ku ta bin pa destruí bo? Destruí abo i ami pa e glorifiká su mes. Pues un pregunta trobe, na kua banda bo bo ke ta? Na e banda di esun ku a krea bo, e Dios Todopoderoso di amor, òf na banda di esun ku a bin pa destruí bo i i i destruí abo i ami pa glorifiká su mes? Na banda pa hasi bon den boluntat di Dios òf na banda pa hasi malu? Ami a skohe pa e banda di Israel kreyente, e pueblo skohí pa e Dios ku ta riba tur kos, e Dios di amor ku a primintí bida eterno i abudansia. E pueblo di Kòrsou, nos, tambe ta un pueblo skohé ku ta vensedó si nos tin amor pa otro i hasi i apliká e amor ku Dios a duna nos. Konsiderá e lugá stratégiko ku nos ta situá den mundu. Unda bo ke bai den mundu mester pasa Kòrsou. Pero nos no ta probechá òf hasi uso di e echo aki pa nos tur ta benefisioso. Konsiderá e pueblo talentoso ku nos ta. Den tur ramo, fishi, posishon ku por pensa, nos ta sobresaliente internashonalmente. Pero nos no ta balorá e asuntu aki i uni forsa pa nos tur benefisiá. Pueblo di Kòrsou, abo, ami, kiko nos ta skohe? Awe tardi den den e programa di Aishel Kòrsou ta papia a papia riba e kosnan aki tambe. Kon talentoso nos ta, pero nos no ta balorá e don, e talento ku nos tin. Anto e pregunta atrobe ta bin, Pueblo di Kòrsou, kiko abo, ami, nos ta skohe? Nos ta sigui e rumbo ku nos ta bayendo? Chambukando den maldat, negativismo, kriminalidat, korupshon, divishon, siegedat, desunion, promesa falsu, violensia, etsetera, etsetera, òf Nos ta bisa e ora a yega i ta basta awor. Ban traha huntu den amor pa kibra tur kadena ku tin nos mará i sali liber i viktorioso pa bira e pueblo, e pais, e nashon Kòrsou ku ta konsistí di un pueblo bendishoná, riku, próspero ku ta biba den amor, hustisia, pas, trankilidat i goso. Mi ta konfia, etsetera, etsetera, ta dit bien. Kaminda ora nos wak e komparashon ei, nos ta mira kiko ta pasando, kiko nos a papia riba dje i kiko ta sosediendo aktualmente ketu bai. Number diesnuebe di Kira Tei tabata papia di kiko nos ke. Kiko nos ke? Kiko abo ke? Repasando e promé diesocho mensahenan, nos por kategorisá nan di e siguiente forma, Mensahe number un pa sinku, e introdukshon rekonosiendo nos mes, ta ken nos ta. Mensahe number seis pa ocho, fayonan di pasado i sklamashon pa futuro. Mensahenan numer nuebe pa dieseis, e preokupashonnan i kiko nos mester hasi pa korigí nan. Mensahe diesshete, e mishon i e solushon, pa yega na solushon. Mensahe numer diesocho, skohe pa bon òf pa malu. Tur ta basá riba e prinsipio fundeshi di amor pa otro. Si nos ta stima otro manera nos ta stima nos mes, nos no ta hasi daño na otro. Si nos ta stima otro manera nos ta stima nos mes, nos no ta hasi daño na otro. Ku otro palabra, si nos ke hasi bon pa i ku nos mes, nos mester ke e mesun bon ei pa otro tambe. Nos no ke pa otro gaña nos. Nos no ke pa otro maltratá nos. Nos no ke pa otro hasi malu ku nos. Nos no ke pa otro bringa nos, odia nos, korumpí nos, hòrta nos òf falta nos rèspèt, etsetera, etsetera. Nos tampoko mester hasi e kosnan aki ku otro. Hasi ku otro loke abo ke pa otro hasi ku bo. Hasiendo esaki nos por solushoná tur kos, for di nos mes problemanan i o situashonnan te na problemanan i o situashonnan di nos pais pa nos por biba liber den goso i pas ku otro pasobra lo tin armonia, union, hustisia, trankilidat i amor. Saliendo for di e base aki, e fundeshi aki, e prinsipio aki, ami Hugh Lopez ta reta un i tur ku e kambionan ku nos ke logra ta posibel den e nòmber poderoso di Kristu Hesus. Basta ku nos ke, basta nos ta dispuesto, basta nos ta komprometé nos mes, basta nos ta habri nos wowo i sea positivo pa koperá ku otro, etsetera. Wak e entre otro e otro mensahenan. I nos a pone un kuestionario ku nos no ta bai trese awor aki dilanti. Daniel Antonio Mavares Delgado, buenas noches. Los saludos para todo en, todos en Barranquilla. Número 20 ta papia riba A change for the better is gonna come. Mensahenan 18 19 ta menshoná kiko nos ta skohe i kiko nos ke. Mensahe number 6 ta ta komentá e lamento ku nos ta tende unda ku nos bai i ku un kambio pa mihó mester bini. E sklamashon di e hustunan ta, Kuantu tempu mas? Esei ta mensahe number ocho. Awor, nos ke un kambio pa mihó di bèrdat? Nos ke un kambio pa mihó di bèrdat? Ta un pregunta ku nos a lansa for di 2015. Òf ta solamente un gritu i ora e tempu yega nos ta skohe atrobe pa lo mismo manera tur biaha a sosodé? Bèrdat ta ku nos ta kore tras di sèn, trabou den gobièrnu, posishon, pasobra a ofresé un un mihó bida, bienestar, hustisia, enseñansa, seguridat i kresementu ekonómiko. I esnan ku a primintí e kosnan ei a bira representante di pueblo, no sirbidó, pero sí sirbidó pa nan mes saku, nan mes famia i nan good friends. A defraudá defraudá nos tur biaha. For di aña 1954 ku nos a bira self-governing i na aña dies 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 Bas den nos mes kas? E pregunta ta, te ku awe esaki a bira pió. Enseñansa a bai atras, kriminalidat a subi, korupshon ta tuma lugá tur kaminda, kresementu ekonómiko ta pa solamente un grupito, hustisia ta pa esnan pudiente ku influensia i oposishon, lei i regla ta konta pa e masa sin rekurso, responsabilidat i disiplina a pèrdè pulèt. Nos ta bringa otro tur kaminda i tur forma pa ami, ami, ami na lugá di traha huntu, yuda otro, uni forsa pa nos tur por bai dilanti. Awor, e pregunta trobe, nos ke un kambio for the better di bèrdat? Anto e kontesta ta, nos por, si nos ke, si nos ta dispuesto, si nos ta komprometé nos mes. Atrobe kada bia e ta bini bèk. Ta p'esei, komo promé etapa a manda mensahenan pa un i tur. pa ta i o bira konsiente ku tur tur kos ta posibel ora nos aktua den amor ku ta den nòmber di Kristu Hesus. E kondishon ta ku nos mester start e proseso hasi, apliká i transformá nos mente i kurason pa e berdadero kambio bini. E kambio berdadero mester kuminsá i ta den nos. E kambio berdadero lo bin ora nos tin amor pa otro i nos ta uní bou di otro. E proseso di kambio ta sigui na e di dos etapa, yenando e e mandan i mandando e kuestionario. Esei nos no ta bai den dje awor aki. Tur esaki nos por hasi ku e fe, ku ta e speransa awor di loke nos ke i ku ta e siguransa i konvikshon di loke nos no ta mira pero lo sali na figor den e amor ku nos mester tin pa e otro. Siman pasá nos a papia riba speransa i fe. Nos ta Kòrsou i Kòrsou ta nos. Esei ta pone mi kòrda riba e buki ku Fidel Castro a skibi La historia se absolverá. No ta lat. No ta lat. Ainda no ta lat. Tambe nos a papia riba dje den un di nos programanan. Power to the people, taxation without presentation, representation is tyranny, tyranny. Taxacion di e sin representa nos mes ta tirania, pasobra nos mester tin e poder den nos mes man. Nos mester tin e poder pa nos por disidí. Si nos ke biba den un Kòrsou bon, próspero, hustu, den den pas, trankilidat i goso, nos mester ta positivo, dispuesto pa logra tur loke ta bon huntu, stimando otro manera nos ta stima nos mes, hasiendo ku otro loke nos ke pa otro tambe hasi ku nos. E ta fásil bisa, pero no imposibel pa hasi i kumpli si nos ke ta diferente pa bon. Kiko nos ke? Kiko nos ta skohe? E kambio berdadero òf keda chambuká, sigui sklama i lamentá? Si nos no papia, si nos ta papiando di profesia, ata profesianan aki. Ata kosnan ku nos a papia na 2015, ainda nos por papia riba nan. Pasobra nada no a kambia for di 1954. Nada no a kambia. Number 21 ta papia di kambio, change. Kambio. Nos ke un kambio di bèrdat? No, e, nos ke un kambio berdadero di bèrdat? Nos ta kla pa e kambio positivo berdadero di bèrdat? Nos ta kla i nos ta dispuesto pa bisti nos armadura pa kombatí tur loke ta malu di bèrdat? Nos ta kla i nos ta dispuesto pa kombatí e kosnan negativo, pa kambia nan den kosnan positivo di bèrdat? Nos ta kla i nos ta dispuesto pa kambia nos sklamashon pa gritunan di húbilo i viktoria di bèrdat? Nos ta kla i nos ta dispuesto pa aseptá e mishon pa laga nos bos resoná Aktua, praktiká e kosnan bon i korekto konforme boluntat di Dios pa logra pa nos ta liber, independisá, uní den pas i armonia, pasa konosementu bon i korekto di generashon pa generashon. Nos por. Si nos ke, si nos ta dispuesto, si nos ta komprometé nos mes pa start e proseso pa kana den e mesun direkshon, ku e mesun pensamentu i opinion, tur huntu den union, kargando kada un di nos nos responsabilidat i sobretodo. ku fe, ku e fe ku nos ta logra e kambio berdadero ku nos tur ta spera i anhelá. Pastor Juano Coco ta kanta, Tur kos ta posibel si nos tin fe den e Dios Todopoderoso ku mester ta di nos tur. Tur kos ta posibel si nos tin fe. Esei ta Juano Coco. Un CD di Zamar ta bisa, No pèrdè speransa, no pèrdè speransa, maske kiko sosodé. No pèrdè speransa. Nos mester tin fe i speransa pa nos por logra. Basta nos hasi. Basta nos traha, basta nos aktua. Ku un mente positivo nos ta logra tur e kosnan aki. Un otro ehèmpel ta nos himno. Nos ta kanta nos himno, pero nos ta konsiente loke nos ta kanta? Para ketu i laga e siguiente palabranan penetrá den nos mente di nos himno. Nos himno ta bisa, Nos pueblo tin su lucha, ma semper nos tin fe di logra den tur tempu viktoria ku trabou. Ban duna di nos parti pa e isla prosperá. Laga nos uni forsa pa asina trionfá. Nos patria nos ta demonstrá onor i lealtat, meskos na e bandera union di nos nashon. Nos bida lo ta poko pa duna nos pais luchando Uní pa libertat, amor i komprenshon. E kondishon pa tur esaki ta e fundeshi ku nos mester tin, ku nos mester stima Dios riba tur kos, stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes, i si nos ta si nos ta stima nos mes, Nos no ke pa nada malu pasa ku nos. Si nos ta stima nos próhimo, nos lo no ke pa nada pasa kuné i nos lo no hasié nada malu tampoko. Hasi ku otro loke bo ke pa otro hasi ku bo. Nos ke i ta dispuesto i ta komprometé nos mes pa logra e kambio di di e kambio berdadero di bèrdat? E proseso a kuminsá. Pa tur esnan ku a kontestá i a manda e kuestionario, oke esei ta otro ku nos no ke bai aden i nos ta bisa nos ta Kòrsou i Kòrsou ta nos. Power to the people, poder den man di pueblo. Numero 22 ta papia riba ban actua, ban haci. Ban actua, ban haci. Nos no ta kere ta cla cu tur, pero nos tin otro siman pa nos por sigui. Sin cabe duda. Ban actua, ban haci. Ta esey nos tin cu haci pa nos por logra. Stop di wak e otro banda. Stop di sclama. Stop di papia so. Ora mi papia riba stop di papia so, mi ta corda e versiculo cu nos a usa ora nos papia so. Sin hasi ta kondusí na pobresa. Esei ta un versíkulo ku nos a usa dos siman pasá i siman pasá. Si nos ta solamente papia i no hasi, esei ta kondusí na pobresa. Anto nos ta sigui, Basta ku kriminalidat! Basta ku atrako, basta ku korupshon, basta ku falta di rèspèt, órden, disiplina, responsabilidat. Basta ku kalumnia, pleitu, bringa otro, stroba otro. Basta, basta, basta ku tur negativismo den nos i nos komunidat. No bisa ku no por. No bisa ku ta duru. No bisa ku nada no ta kambia. Si bo no dal e promé stap pa bai dilanti, lo bo keda pará mesun kaminda. Si bo duda, lo bo no logra. Pa yega e tòp, mester step up. Nos no mag i no por keda ketu mas. Ban uni forsa den harmonia, fe i speransa. Kira tei! Anto kira tei ta nifiká atrobe lanta riba. Pas sea ku bo, lanta riba, regosihá, nos a vense. Hopi di nos hóbennan ta den prizon pa falta di amor, atenshon, bon edukashon, bon enseñansa. Nos gobernantenan, nos lidernan no ta duna e bon ehèmpel. Si nos kabes ta malu, nos kurpa tambe lo ta malu. Nos komo siudadano onrado i positivo no ta yuda pa drecha e situashon malu, pero ta wak e otro banda i ta papia so sin ta aktua i hasi. Ta p'esei nos ta den e polémika di covid, desempleo i tur e kosnan malu aki. No pasobra ami ta bon i rònt di mi tin porkeria, ami no mester hasi nada. Pasobra ta yega e dia ku mi ta bai sinti mi bon den porkeria, anto mi tambe ta bira porkeria. No pasobra mi ta den problema ku mi mes a buska, mi tin ku keda chambuká aden, pero sali afó buskando kambio, buskando solushon. We have to clean up the mess to be clean and live clean. Ta yega e ora ku ta awor ku nos pueblo, nos pais, nos nashon, nos Kòrsou mester di nos, abo, ami, nos, pa lanta nos bos i lucha pa e kambio ku nos tur ke, pa nos isla progresá i prosperá den union, pa komprenshon, libertat, hustisia i amor. pa demonstrá honor i lealtat pa nos pueblo, nos patria, pa duna honra i gloria na nos Dios ku a krea nos, pasobra den dje tur kos ta posibel. Pronto lo tin un yamada pa tur esnan ku a reakshoná positivamente. Esei tampoko Esei ta un otro parti, pero tur kos ta posibel den fe, den e nòmber todopoderoso di Kristu Hesus. Sí, nos por! Si nos ke, si nos ta dispuesto, si nos ta komprometé pa hasi i aktua. Nos ta Kòrsou i Kòrsou ta nos. Power to the people, poder den man di pueblo, poder pa pueblo. No manera e logo of e politiconan ta usa voor het volk, door het volk, met het volk. No, nos mester haci ele den otro forma y nos tin otro forma pa haci cu nos por logra. Ta p'esei nos ta papiando cada biaha riba poder den man di pueblo, poder pa pueblo. Pa nos por hasi otro, pa nos por hasiele diferente, pa nos por hasiele den un otro forma, pa nos por logra, pa nos por biba na drechi den riba e baranka ku yama Kòrsou. Un ora a pasa asina. Otro siman nos lo sigui ku e otro mensahenan ku nos a skibi na 2015 ku 2016 pa abo mira ku loke nos a skibi e tempu ei inspirá pa Spiritu Santu, mi no por bisa otro, inspirá pa Spiritu Santu, a pone ku awe nos por usa e mensahenan ku hopi hende tambe a despresiá e tempu ei ora nan a haña el den nan email, pa en bèrdat nos bini pa e kambio berdadero. E kambio berdadero ku mester uni nos tur den amor pa nos por logra un pais, un komunidat, un pueblo, un nashon ku yama Kòrsou, ku mester ta e ehèmpel pa rònt mundu. Nos por si nos ke. Nos por si nos ta dispuesto. Nos por si nos ta komprometé nos mes. Pero pa hasi tur e kosnan aki ku ta posibel, pasobra tur kos ta posibel, nos mester hasi. Abo, ami, nos mester hasi. Nos ta bini bek otro siman ku e otro mensahenan i nos ta keda te aki awe, konfiando ku e programa aki tabata na bo agrado, pa bo sa ku nos mester aktua, pa abo sa ku nos mester hasi, pa abo sa ku nos mester dal e stapnan dilanti den amor i union bou di otro. Ta den e forma ei so nos por logra un mihó Kòrsou, un mihó bibá, kaminda nos lo no tin mester di nada malu, pasobra tur kos lo nos tin, basta nos dal e stap dilanti. Basta nos ke pa nos hasi e kambio berdadero, poniendo nos ami, ami, ami un banda, kaminda nos mester pone e amor pa otro, union bou di otro, huntu, pasobra nos tur mester di otro pa nos por logra e pais e nashon ku yama Kòrsou. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso, nos ta vensedor. Te otro siman ku Dios su boluntat. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk Den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki.